Jani merowok ke kolong jani. Apa dah yang mik kabel nika joh niki. Pang yang munyin tiang keras ki jero. Ki jero pecalang taler sareng sami, Om Swastiastu. Pecalang niki. Oh, napi beten pecalang niki. Taler jero asu, sugra, weh. Weh, Yan. Yén suba ada pragina wénten kuluk, wénten cicing, wénten asu ngranjing ke tengah kalang, berarti calonarang duwé mataksu niki. Makanya niki sampun cihna, bénjang pungkur dija ja masolah, wénten cicing macelep ke kalang, wénten kekupu macelep kalang, nah, berarti nika Sang Hyang Taksu ngancegin nyaksi sesolahan duwé. Mugi-mugi alit-alit duwé sareng sami taksu sudi niki nggih. Ané mabalih bangunnya mataksu. Nggih, sareng sami. Makanya niki setiap puja wali driki calonarang, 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 mangkin calonarang pertama sanggar saking anu, saking yang dadak-dadak anu rin. Saking anu, oh. Bénjang calonarang saking riki. Bin puan, bin calonarang, penonton jeg pasti yang mone. Yakin tiang penonton puniki manten. Élingan bénjang rauh malih sareng sami nggih. Sareng sami rauhin Ida Betara kanti nyejer Ida ring ajeng. Pang Ida masuryanan ngicén rahayu rahajeng ring iraga sinareng sami. Aduh, Déwa Ratu Betara. Satua jani ada titiang dadi wang jero di alas Karang Watu. Ngiring sesuunan sané mapesengan Ni Diah Karang Watu. Halo, satua. Ida madué sisia, Bang Yang, Bang Yang, jero, Bang Yang. Bang Yang. Ida madué, Bang Yang, Bang Yang, Bang Yang. Main, Ning, main, jak mémé dini, main. Bang Yang, kénten, Bang Yang, Bang. Ida madué sisia kekalih jegég-jegég. Ané kelihan madan I Luh Beru. Ané cenikan mapesengan I Luh Oranye. Oranye, I Luh Beru, I Luh Oranye, dingeh kan iya. Ané kelihan madan I Luh Beru, ané cenikan madan I Luh Oranye. Dingeh lo. Sing pelih. Luh coklat mung lekas dadi cicing. Nah, jani yo malu nyeritin aja dadua pang ada aja gradag-grudug Déwa Ratu di tengah alas, benene gumi serem tenget madurgama. Déwa Ratu dané masih penak lingsir nak mula ngelaran pangiwan, ngelaran pangliakan. Pangliakan niki pangliakan ugig ané gelaran, yén raga ngomongan pangiwan, ngomongan pangliakan, pang ten salah, pang ten pelih, pang ten iwang. Nika kegelaran mautama nganutin kegelaran Batu Kauh, mula gumi di Tabanan mula kabaos gumi pangliakan. Gumi pangiwa, gumi mémé, gumi kiwa. Yén alihan baos, alihan tatua tutur pangliakan tan bina cara tiuk, beneh ban iraga nyalanan tiuk, luung gunan tiuk, pelih ban nyalanan tiuk. Anggon ngamatiang jelema kala ditu pelih gunan tiuk, pangliakan masih pateh kénten jero. Yén suba iraga ngomongang pangliakan niki nak lelintihan aksara, lelinceran aksara, beneh ban iraga nglinceran, nemu iraga ané madan moksa, widang iraga nemu ané madan widi. Nah, niki mangkin. Ini luh-luh malu sisia jeritin pang ada jak angin kauh kredag-grudug. Luh! Luh, Luh Beru. Énggal-énggal pesu, Luh. Woi, ramé aduh, Déwa Ratu ramé jama bagian 900 ada. Pakejepin dék ngomong di duri sing dingeh apa dalem. Wuh. Aku orang. Orang sing dingeh ya. Hah? Oh, magamel. Magending nak malu ya. Yén sing misi mik, dini raga biin pang cara kuno. Pang cara kuno, kénkén, Rai? Leluhur raga malu sekonen mik ada sing ngigel mik. Berarti vokal tua-tua lan hebat-hebat. Hebat-hebat. Raga ditu raga melajah jani. Berarti suud sang ayah dini luung munyi cang kéto. Pasti. Mesti cang ya, Rai. Adi kéto. Suud sang ayah dini mencret nyen cang. Sing ada kéto, pasti seger. Adi kéto munyi di. Bodo basa sai orahin. Munyi pang nyak luung pakapahin ngamah bangkén alu. Kaca gelas malu. Ayah di pura makaca. Adi peleng matan sange. Masa batis nak peleng ai. Aku pebalik pasti mata naik dolé. Demen ngayah dini. Pertama kali ngatur ayah ring ajeng Ida Betara tapi ulun Ida ring pakendungan. Cakupan malu. Jero mangku, udah liwat. Tunas lugra titiang jero mangku. Swastiastu. Masaut naik. Jero mangku melanting. Jero mangku melanting. Aja. Eh, eh, eh. Wong kéné. jani. Ané rauh-rauh jani. Né pecinta-pecinta budaya leluhur raga. Benar. Ané mesti luwih ngomong. Bang keras. Biasa kan ngomong keras. Sampunang negak, tingkang negak. Jadi gitu. Klénéngé nengok. Mangkuk kalian mesti klénéng. Itu bapak é. Ayu. Ayu beru. Beru itu apa artinya? Beru itu artinya biru. Perpaduan hitam dan belum. Biru dong belum. Awak. Hitam dan putih. Hitam dan putih. Hitam kaja. Hitam kaja. Putih kangin. Putih kangin. Di tengah-tengah. Belum. Abu-abu. Oh, abu-abu. Apa hubungannya jak belum ajak kéné beru? Ubung sing ada dini di Badung ubung é. Hubungannya ajak beru apa tuh? Ajak biru. Warna biru. Biru simbol kelembutan. Jani lu pang nyak mabanding antara karakter dan adan itu pang nyak mabanding. Oh, aglun adi malu. Oranye. Oranye. Ilo biru, ilo oranye. Apa ulung? Né Pesuanen né caci sing tawang iba kaya mangku né. Iba ci, ci apa? Apa? Jero balian. Balian. Né mangku teka kéné. Ayo tiang jero mangku. Pasti cenik nu. Cenik, ada alit kan cenik. Yén mangku gedé, gedé. Oh, gedé ya. Nénék ngorta, yang ngorta pang apa, ortoan gitu, ngorta pang mabunyi gitu, Nyai. Lo, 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 lo. Apa ortoan? Nah, jani kéné Luh ajak dadua. Sekondén jani rauh lantas Ida Nak Lingsir. Sawiréh ada iraga di tengahing alas. Jani alas to pang sing sepi. Raga dadi pragina kéné kénkén caran ngaé ramé-ramé. Pang nyak ramé suasana kénkén carané, ada ide barangkali. Ngaé geligelan. Ngaé geligelan. Ya apa model itu? Boleh gitu, kerauhan, ngaé kerauhan, kerauhan. Cang kerauhan kan, cang kerauhan, ibu nepuk cang. Oh, iya, nepuk. Nah. Rame tebok. Makané raga pang sing